Кӑҫалтан республикӑра социаллӑ контракт программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн сахал тупӑшлӑ ҫемьесем социаллӑ уйрӑмпа килӗшӳ алӑ пусаҫҫӗ, йывӑр лару-тӑруран тухмалли йӗркене ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлӗве ӳстерсе урӑх ӗҫе куҫать-и, патшалӑхран пулӑшу илсе хӑй ӗҫне пуҫарать-и е, калӑпӑр, ӗҫе тухиччен укҫан пулӑшу илет-и, мӗн кирлине йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫын хӑй палӑртать. Программӑна 1250 ҫын хутшӑннӑ та ӗнтӗ. Инна Ильина ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ҫӗнӗ ҫын. Урӑх специальноҫа хӑнӑхма тивнӗ пулин те лару-тӑру ҫакӑн пек ҫаврӑнса тухнӑшӑн хӗпӗртет вӑл. Иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнче виҫӗ ача амӑшӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Пепкисем пӗчӗк пулнӑран ӗҫе илекенсем пит хапӑлах пулман ӑна. Социаллӑ контракт пирки илтсен шӑпах вӑл пулӑшма пултарнине ӑнланса илнӗ. Ҫак контрактра эпӗ телевизор урлӑ пӗлтӗм. Тӳрех карӑм администрацине. Унта мана пӗтӗм тӗплӗн каласа пачӗҫ. Вара эпӗ документсене пуҫтартӑм та карӑм унта каялла. Эпир веҫех йӗркелерӗмӗр мӗнле тумаллисене, каласа пачӗҫ. Вара тепӗр эрнерен уже мана звонить турӗҫ те ӗҫе вырнаҫтарас тесе мана собеседование чӗнчӗҫ. Аслӑ пӗлӳллӗ специалистӑн вӗренме тивмен. Вунӑ ҫул воспитательте тӑрӑшнӑскер ӗҫпе тивӗҫтерекен центрти ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен специалист пулса тӑнӑ. Малтанах, паллах, опытлӑ ӗҫтешӗсем пулӑшса пынӑ. Ҫамрӑк специалистӑн ӗҫ укҫи пысӑках мар паллах. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫӗччен ӑна шалу ҫумне социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмӗ 10 000 тенкӗ пособи тӳлесе тӑрӗ. Малтанхи та професси мана пулӑшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эп малтан садикре ӗҫленӗ пӗчӗк ачасемпе. Халӗ вара эп шкул ачисемпе ытларах ӗҫлетӗп. Ачасене шкулта трудовой бригадӑра, шкулти трудовой бригадӑна вырнаҫтаратпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра та вырнаҫтаратпӑр, хӗллехи вӑхӑтра вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Социаллӑ контрактпа сахал тупӑшлӑ ҫынсем ҫеҫ мар, вӗсене ӗҫе илекен предприятисем те пулӑшу илеҫҫӗ. Стажировкӑна илнӗ кашни ҫыншӑн вӗсене уйӑхсерен 15 000 тенкӗ параҫҫӗ. Социаллӑ контракта сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫулталӑклӑха алӑ пусаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсен опыт пухса пысӑкрах шалуллӑ ӗҫ тупма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.